Greawdwr Dduw, ti wedi creu ni ar dy lun a thelw dy hun, yn ddynion a merched, A dim ond gyda'n gilydd dyn ni'n adlewyrchu sut un wyt ti, yn ddwy ran o un galon gyfan. Helpa ni fechgyn a dynion i werthfawrogi a thrysori merched o bob oed. Gan ddangos parch yn ein ffordd o feddwl amdanyn nhw. O siarad amdanyn nhw ac o ymddwyn tuag atyn nhw. Da ni'n cyffesu o'th flaen di nad ydan ni wedi ymddwyn fel y dylen ni tuag at hanner arall y teulu dynol. A bod cymaint o ferched wedi dioddef dros y blynyddoedd, yn feddyliol, yn eiriol ac yn gorfforol oherwydd ymddygiad ni ddynion. Mewn tristwch heddiw, 'da ni'n cofio am ferched a gafodd eu cam-drin a'u lladd yma yng Nghymru a thrwy'r byd. Gan adael rhieni, brodyr a chwiorydd a weithiau blant bach yn galaru a hiraethu amdanyn nhw. Cyflwynwn hwy'n dyner i'th gariad a'th ofal tadol di. Heddiw, ar Ddiwrnod y Rhuban Gwyn, helpa ni i addunedi gyda'n gilydd i ddweud 'Na' i drais yn erbyn merched. Na i drin merched yn israddol. A na i aros yn dawel pan welwn ni ddynes yn dioddef. Wedi'r addunedi, helpa ni gadw'n ffyddlon at ein gair. Gwna ni'n esiampl dda i ddynion eraill o'n cwmpas ni. O sut i fod yn gryf ac yn garedig, yn ddewr ac eto'n dyner, yn hunanhyderus ac eto'n ofalus o eraill, gan gynnwys merched o bob oed a chefndir. Gofynnwn hyn yn enw Iesu ei brawd mawr nhw, a'n brawd mawr ninnau. Amen.